الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu ne Huzur, vaat edilen Mesih sallallahu vesselam'ın kendi cemaatine katılarak onun elinden biat edenlere tavsiyede bulunarak biat ettikten sonra kendilerinde ilahi değişiklikler kurarak Allah-u Teala ile ilişki ve bağlarını kurmalıdırlar ve onların manevi seviyeleri yüce olmalıdır. Bir yerde kişi bu cemaate girdikten sonra ve sevgi edinen ve onun takipçileriyle sevgi edinenlerin amacı iyi karakterli olmaları ve talihli olmaları, yüce takvayı edinmeleri ve hiçbir şekilde bir kötülük onlara yakın olmamaları ve 5 vakit namazlarında devamlılık göstermeleri, yalan söylememeleri, hiç kimseye incitmemeleri diliyle veya kötü bir şey yapmamaları ve adaletsizlik yapmamaları, karışıklık çıkartmamaları, hiçbir şekilde bu kötü şeyler akıllardan geçmemelidir der. Her türlü günahtan, suçtan ve niyetsiz ve açıklanmayan günahlardan ve davranışlardan kaçınmaya çalışmalı ve kalpten çok tertemiz olmalı, insanlara zarar vermemeli ve orta yolu tutarak alçak gönüllü olmalıdır ve hiçbir şekilde bir zehir onlarda bulunmamalıdır. Bugün Allah-u Teala'nın izniyle diyoruzdur. Zamanın imamına inanan ve cemaate katılanlar daima ellerinden geldiği kadar kendilerinde olması için ve orada devamlılık göstermesi için gayret sarf etmektedirler. Kalplerinde bir devrim yaratılmıştır onlarda. Gerçekten bunun yani biadının gerçeğini anlayanlarda bu vardır. Bu insanlardan bazı örnekler vereceğim. Biat ettikten sonra onlar nasıl ilahi dindar değişiklikler meydana getirmişlerdir. Dünyanın belli ırklarına ve milletlerine ait olanlar, Allah-u Teala ile bağlarını kuranlar ilerleme sağlamışlar ve salih ameller yaparak yüce ahlaki değerleri elde etmişler ve ilerlemişlerdir. Ve kendi egolarını yok ederek, kendi bencilliklerini yok ederek, salih amel işleyerek ilerlemeyi sağlamışlardır ve daima onlar kendi ilahi niteliklerini geliştirmek için çaba sarf etmektedirler ve Allah-u Teala'nın sevgisi daima dünyanın sevgisinden üstün çıkmaktadır onlarda. Bu örneklerden bazılarını size tanıtacağım. İkinci gün tanıttığım raporda yine bu örneklerden bahsedeceğim.
Ahmedi olduktan sonra तो वहाँ से हैं, लेकिन वो बयान नहीं हुए थे। bu भी बयान rapordan alınmıştır diyor huzur. Hatta o konuşmalarımda onlara bile dokunmamıştım. Yani konu şudur: Ahmediyeti kabul ettikten sonra yeni cemaate girenlerde öylesine güzel değişiklikler olmuştur ki onlardaki örneklerden bahsedeceğim. Yine söylediğim gibi belki bunlardan daha sonra bahsederim diye düşünmüştüm. İşte onun için bugün bu örneklerden bahsedeceğim. Bu çok önemli bir konudur diyor huzur. Eski Ahmediler, और अपनी इस्लाह का eski Ahmedilere de kendi hayatlarını ve imanlarını yükseltmek için faydalı olacaktır ve yeni gelenler, Ahmediye cemaatine gelenlerin de imanları arttıracaktır. कि जो लोग अहमदी Delhi'nin emir sahibi, Ahmediyete gelenlerde çok büyük bir değişiklik olmaktadır. Osman Bey मौके पर cemaate katıldı. 2010 yılında cemaate katılarak şöyle diyor: करने से पहले biat etmeden önce ben namazları ara sıra kılardım. Fakat biat gününden itibaren sadece 5 vakit namazı kılmakla kalmayıp devamlı, ayrıca elimden geldiği kadar teheccüd namazı kılmaya da çalışmaktayım. İnşallah Allah Teala लिखते रहते हैं। böyle örnekleri ये सिलसिला bana yazan yeni gelenler olsun ve bu sistem devamlı ilerlesin. सुस्तियाँ दिखाई जाती हैं, उनको भी एहसास Namazlarında gevşeklik gösterenler de bu noktanın farkına vararak cemaate katıldıktan sonra, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın elinden biat ettikten sonra kendi sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekir ki bunlar çok önemli sorumluluklardır. Bunlar olmaksızın bizim biadımız sadece isimde olacaktır. En önemli olan şey biadın namazların zamanında kılınması ve ona dikkat edilmesidir. Ondan sonra nafile namazlar kılmaktır. Herkes पर गौर करना चाहिए। bu noktayı tekrar düşünsün. Eğer yeni gelenler, cemaate yeni girenlerde nasıl ilahi değişiklikler ortaya çıkmaktadır. फिर हमारे एक मुबल्लिग Bizim misyonerlerimizden Tar Mahmud sahip Gana'da Ravana bölgesinden yazıyor. Şöyle diyor: कि गुज़श्ता दिनों geçenlerde Gambaga yerinde की एक कॉन्फ्रेंस में bir yeni Ahmedilerin konferansı vardı. O zaman da yeni cemaate gelen bir imam konuşma yaptı ve biz bu bölge kuzeydedir diyor huzur. Biz Müslümanız ve onların çoğunluğu Müslümandır. से अल्लाह ताला के फजल से Oradan Allah-u Teala'nın lütfuyla yeni biatlar almaktayız. İlk günlerde Gana'da Ahmediyet yayıldığında güneyde başlamıştı bu Ahmediyetin hareketi. Hristiyanlık, Allah-u Teala'nın lütfuyla Hristiyanlıktan cemaate geldiler ve devamlı olarak Ahmediye cemaati ilerleme sağladı. O Müslüman bölgesinde muhaliflik vardı ve birkaç kişi hariç bir cemaat vardı. O Va cemaatiydi ve आज से 50-60-70 साल पहले e, बल्कि शुरू में ही कहना 57-58 yıl önce Ahmediyet oraya gittiğinde, का पौधा लगा और फिर जमात बढ़ती गई। orada kurulduğunda Ahmediye cemaati ilerledi, fakat onun o bölgenin dışında Ahmediyete karşı son derece muhaliflik vardı. Kuzeyde de birkaç günden beri Gana'nın kuzeyinde yayılmaktadır. Şöyle diyor yeni Ahmedi imam: huzur वाले हैं उनके समेत जमात में शामिल हो cemaate girdi kendi takipçileriyle beraber. Biz Müslümanız ama diyor bizler İslam'ın talimatlarından haberimiz yok. Ahmediyet bize gerçek talimatları öğretti ve tanıttı. वो इमाम साहब कहते हैं Bu imam bey, पहले लोगों को तावीज़ लिख ilk önce ben taviz yazardım. İnsanlar için काम छोड़ दिया। अब मैं इसे büyü yapardım. Bunu Ahmediyet'e girmemden dolayı bunu bıraktım. Ahmediyet'e karşıdır. Bu tavizleri vesaire büyüleri hepsini bıraktım. Afrikalılar, Araplar da vardır.
Bunlar uydurulmuş şeylerdir diyor ve Allah Teala'nın lütfuyla Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunları giderdi diyor huzur. Ve o bize gerçek talimatların direkt olarak Allah Teala ile ilişki kurmakta olduğunu ve onun talimatlarına uymaktadır. Bu öyle bir şeydir ki biz bundan uzak kalmıştık. Lokosa bölgesinde cemaatin amiri Sovaci sahip şöyle diyor. İlk önce ben çok çabuk kızardım ve hemen sinirim bozulurdu ve hemen hanıma ve çocuklarıma kötü sözler kullanırdım devamlı olarak. Biat ettikten bu yana kendi namazlarıma dikkat etmekteyim ve sabır ve kontrolü çok hissetmekteyim ve bende bu hakimdir artık. Bu ilahi bir değişiklik olup o kişide Afrika'nın çok uzak yerlerinde Allah Teala ile olan ilişkisinden dolayı o şimdi çok namazlarına dikkat etmektedir ve ayrıca Allah Teala'nın talimatlarına dikkat etmektedir. Almanya'ya geçenlerde gittiğimde bir Alman genç o Ahmediyeti kabul ettiğinde aynı şeylerden bahsetti. Daha önceden çok kızgındım, çabucak kızardım. Ama Ahmedi olduktan sonra artık şimdi bende güzel bir değişiklik oldu ve şimdi Ahmediyeti hissetmeye başladım. Bana öğretilen, gösterilen şey sabırlı olmak ve kızgınlığımı gidermektir. Kontrol altına almaktır. Bunun nedeni Allah Teala ile olan bağlarımı kurmaktır ve bunun vasıtasıyla bu duygularımı daha fazla kontrol altına almaktayım ve Allah Teala'ya ve diğer insanlara olan görevlerimi daha iyi yapmaktayım. Yine yeni Ahmediyete gelenler, biz daha önceden içki içer ve sigara içerdik. Şimdi Ahmediyeti kabul ettikten sonra onları terk ettik. Namazlarımızı devamlı olarak kılmaktayız. Hiçbir şekilde bu kötü şeylere artık dikkat etmemekteyiz. Bu bağı Allah Teala ile kurulmuştur ve şimdi artık bu namazlarına dikkat etmektedirler ve bütün bu kötü, anlamsız olan şeyler tamamen terk edilmiştir. İşte bu gerçek dualar olup insanları bu yanlış şeylerden uzaklaştıran dualardır. Ahmediye cemaati öyle eski hikayeleri ortaya koymaz. Bu çağda, bu dönemde kişinin Allah Teala ile olan ilişkileri ve bu ilişkiyi kurmanın öyle örnekleri vardır ki vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden sonra onun talimatlarını kabul ettikten sonra bu insanlar bu değişiklikleri getirmişlerdir. İnne salata tenhahi şahi ve münker der Kur'an-ı Kerim. Yani hiç şüphesiz namaz öyle bir şeydir ki kişileri istenmeyen ve kötü şeylerden kişiyi alıkoyandır. Bu söz yerine gelmiştir ve bunun gerçeğini ilan etmek en büyük şekilde, parlak bir şekilde ilan edilmektedir. Namazlarına bağlı olanlar ve Allah-u Teala'ya dönenler hiç şüphesiz bu dualar onları hoş olmayan şeylerden, günahlardan alıkoymaktadır. Her iddia ve her Kur'an-ı Kerim'in ifadesi gerçektir. Bu çağda, bu dönemde doğrudur, gerçektir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatlarını takip edenler de bu gerçekleşmiştir. Diğer Müslümanlar belki bunu görememektedirler. Yeni Ahmediler tebliğ alanında arzuları ile ilgili olarak Gana emiri Lombaga'ya gittik, kuzeye. Orada bir öğretmen vardı. Ahmediyet'in talimatlarına hayranlık duyduktan sonra biat etti. Öylesine bağlıdır. O Volga döneminde kuzeyde meşhur bir yerdir orası. Hudam'ın National içtiması vardı. Kendisiyle beraber yeni öğretmenler getirdiler. 30 öğretmeni kendisiyle beraber getirdi ve bu içtimaya katıldılar ve bütün bu insanlar Ahmediyet'e onun tebliğ neticesinde girdiler. Sadece bu arzusu, yani İslamiyet'in mesajını tebliğ etmenin tebliğ etmekle kalmayıp o arzu vardır onun
kalbinde. Burkina Faso'da Kubula, Sana Süleyman, Ahmedi Hadim, 3 kardeşi की आगोश में Ahmediyete girdiler ve onun babası son derece cemaate karşı idi ve bazen cemaatin गालियां देते हैं karşı gelmek için kör gibi davranmaktaydı ve çocuklarına küfür ederek onları dışarıya atmıştı evden. Biz Burkina Faso'da radyo istasyonlarımız vardır. Onlar çalışmaktadır, birkaç radyo. Yine bu radyolarda cemaat programları yayınlanmaktadır birkaç saat. Bir gün babası, bu çocukların babası, bu 3 oğlanın babası radyoyu açtığında İslam'ın talimatlarıyla son derece güzel bir ders vardı. Öylesine ilgilendi ki bu dersi dinledikten sonra babası öylesine etkilenmişti ki bütün çocuklarını çağırdı ve şuraya bakın dedi. Sizler अहमदियों को काफिर कहा कि तुम जो काफिरों के kafirlere katıldınız. साथ आ जाओ Bunu bırakın dedi. Bak bu programı dinleyin. Bu radyoda ne güzel programmış bu. İşte bu insanlar gerçekten साहब कि ये हैं असल Allah-u Teala'ya ait olanlardır demişti bu sözler. Esas itibariyle bu insanların kalbine gitmekteydi. Bu programı dinleyin dedi. Bu mesajı dinleyin. Siz niçin Ahmediyete gidiyorsunuz ve onların programlarını dinliyorsunuz ve onlara katıldınız? Babası diyor bunu. Bunu dinleyin. İslam olan budur. İşte İslam olan budur. वालिद साहब इस बात को बिल्कुल नहीं जानते थे Ve babası bilmiyordu ki o dinlediği जमाती प्रोग्राम का है o कि रेडियो cemaatin programıydı radyodaki ve programın sonunda अहमदियत जिंदाबाद अहमदियत Ahmediyet zindabad, long live Ahmediyet, çok yaşa Ahmediyet denilince o kişi babası derhal radyoyu hemen kapattı. Ve o zaman çocukları babacığım dedi, siz gerçekten çok doğrusunuz. Bu gerçekten Allah-u Teala'nın insanlarıdır bu insanlar. Ve o kalpleri etkiler. Bugün işte bizim gücümüz daha da güçlendi bugün. Artık bu insanlar için başka bir yol kalmamıştı. Zamanın imamına inanmanından başka bir şey kalmamıştı. इस्लामी Bu Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in tefsirine ve İslamiyet'in talimatlarına dinlemelidirler diyordu. Burada ondan daha başka güzel olan bir şey yoktur. İslam'ın talimatı. Erşad Mahmud sahip Kırgızistan'da şöyle yazıyor. कि जमात किर्गिस्तान के नेशनल सदर Cemaatin amiri Selamet sahip अब्दुल्लाविया जो भी नाम है इनका साहिबा नाम की एक लड़की ने बैत की bir hanım biat etti किर्गिस्तान में orada बेस में ve काम करती है Amerikan üstünde çalışıyor Kırgızistan'da bu hanım. Bir Hristiyan onunla beraber çalışmakta. हया होने की वजह से O hanımın normal güzel davranışlarından dolayı onunla evlenmek istedi. Kız dedi ki ben Ahmedi Müslümanım dedi. Ben cemaatime tanıştıktan sonra size cevap vereceğim dedi. Misyon evine geldi. Bir Müslüman hanım शादी नहीं कर सकती Müslüman olmayan bir adamla evlenemez. İslam buna izin vermemiştir. Bu çok dindar ve iyi davranan kişi, İslam'ın talimatlarına onur gösteren bir hanım bu kişiyi reddetti ve bu evlilik teklifini reddetti. इस ईसाई नौजवान ने Bu Hristiyan genç adam विदा हुआ था ona çok düşkündü, aşıktı. नाम कबूल कर Onu sevmekteydi. शादी कर सकती Eğer ben Müslüman olursam आपने कहा ondan sonra sizinle evlenebilir miyim dedi. तो सोचा Hanım eğer İslamiyet'i kabul ederseniz कबूल करना जो है bunu anladıktan sonra kabul edin. Yoksa bunu evlilik için yapmayınız. Evlilik nedeniyle siz bunu yaparsanız ben sizi kabul etmeyeceğim dedi. किर्गिस्तान की Kırgızistan लड़कियों से शादी को तरजीह देती हैं kızlar genel olarak लेकिन इस बच्ची ने अहमदी होने की Müslümanlarla evlenmeyi tercih eder. Fakat Ahmedi hanım bu imanından dolayı bu teklifi reddetmişti. Evlilik teklifini. Bu Katolik genç adam ondan sonra 6 माह तक 6 ay तहकीकात araştırdı Ahmediye cemaatini ve Ahmediye cemaatinin kitaplarını okudu ve biat etti. इस्लाम कबूल करके एक 2011 इस्लाम में Temmuz'da
Ahmediyeti kabul etti ve cemaate katıldı. सफर के दौरान Bu araştırma sonucu इस नौजवान ने bu araştırmayı yaparken वेबसाइट को भी देखा, ayrıca o मुतालिया किया जाकर। cemaate karşı olan saytlara da baktı, web saytlara. Sonuç olarak gerçek olan Ahmediyetin talimatlarına tatmin olarak onu kabul etti. İşte bu tertemiz değişikliktir ve dua işte bu dua üzerine kurulan bir değişikliktir. लड़की जो है नई एमडी हुई, Bu yeni gelen cemaate fakir bir özgeçmişi vardı bu hanımın. Dünya bakımından iyi bir teklifti ama bu evlenme teklifi onu reddetmişti. लोगों के लिए फिल्म करती Ve orada bir sıkıntı, üzüntü vardır bazı insanlar için. हैं। Bu hanımlar bazen वो लोग जो सिर्फ शादी की खातिर Müslüman olmayanlar arasında evlenmeyi tercih ederler. कि जब तक एक साल न गुजर जाए बैत में İşte onun içindir ki ना देख लिया जाए। bir yıl biat ettikten sonra, bağlılıklarını gördükten sonra onlara izin verilir. Yoksa ayrıca izin verilmez bu Ahmedilere. O kesin olarak belliydi ki bu evlilik için biat etmemişti. बाज़ कमज़ोर ईमान वालों को कम Web saytlar vasıtasıyla imanları zayıf olanlar, ben yine daha önce de bahsetmiştim diyor Huzur. बाज़ वेबसाइट में बस Bazı web saytlarda insanlar karışıklıklar yaratmaktadır. Birkaç kişi bunlar belki ama bazı şüpheler yaratılmaktadır, huzursuzluklar yaratılmaktadır. ईसाई था, Fakat bu Amerikalı genç kişi anti Ahmedi yani Ahmedi olmayan web site'a baktı, onu inceledi, dua etti ve ona nur indi, Ahmediyeti kabul etti böylece. हमारे नौजवानों को Bizim gençlerimiz diyor Huzur, özellikle नए नए gençler 19-20 yaşında olanlar, bazı insanlar onları yanlış yola götürürler. İyi arkadaşlıklarından dolayı onları अल्लाह ताला yanlışa götürürler ve Allah-u Teala'ya onlar dua etsinler. Dünya bakımından hiçbir şekilde bir komplekse girmemeleri gerekir. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin talimatları son derece tartışmalarla doludur. Bu gerçek İslamiyet'in talimatıdır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam nerede साबित किया है, İslamiyet'in kendi iddiasının gerçeğini açıklarsa bu temel üzerine açıklamıştır. से साबित किया। O tartışmalarla her şeyi ortaya koymuştur. Bunun için komplekse girmenin anlamı yoktur. Buna ihtiyaç olan bilgiyi, dini bilgiyi edinmektir. Aynen bunun gibi diyor Huzur. भट्टी साहिब मुबल्लिग Ansar Abbas Pati Beni'nin misyoneri के गाँव Alayda bölgesinden Kubi Lukili जलसा नौबाइन रखा। yeni cemaate girenlerin toplantısı vardı. Konuşma esnasında जलसे की ख़तामी तकरीब yeni Ahmediyete girenlerin sorumluluğundan bahsetmiştim. Ondan sonra bir Molla Efendi geldi, Ahmedi olmayan फुसलाने की ve bütün bu yeni gelenleri yanlışa saptırmaya çalıştı. Eğer bu insanları kabul ederseniz dedi, ondan sonra cehenneme gidersiniz dedi. Bu Ahmedilere inanırsanız veya onlara inanmaya çalışıyorsanız, eğer inanırsanız मान चुके हैं, bunlar zaten bütün onlar hepsi cehenneme gidecektir dedi. तौबा का ऐलान करो, Derhal क्योंकि tövbe edin dedi bu Molla Efendi. आइमा मुसलमान Bütün imamlar kendilerini जो हैं बड़े लिखे cehennemlik kabul etti ve bu sözde eğitim görmüş kişiler, Müslümanların liderleri hepsi नहीं करार देते हैं। Ahmedilerin cehennemlik olduğunu açıkladı. Bu ne biçim cehenneme düşeceksiniz? तुम लोग सब जहन्नमी हो जाओगे। Siz de bu cehennemin ateşine gireceksiniz. Müslüman Ahmediler onlardan hoşlanmaz. Onları kafir ilan etti Pakistan'daki Müslümanlar der. Bizim muallimimiz bütün insanlara hitap ederek şöyle dedi. Bu Molla Efendi bizim misafirimizdir. Biz ona saygı gösteririz. Sadece onlara nezaketle ne söylüyorsa पाक कलाम कुरान o करीम से ही साबित कर सकते हैं। bunu Kur'an-ı Kerim'den, Allah-u Teala'nın sözlerinden ispat edebilir mi? Bunu destekleyebilir mi? Biz Kur'an-ı Kerim'e dayanarak konuşmaktayız. Eğer Kur'an-ı Kerim ondan yanaysa biz kabul ederiz. Eğer Kur'an-ı Kerim bizimle beraberse biz ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i hiçbir zaman bırakamayız. मौलवी साहब झट बोले, Bunlar कहने लगे
söylenince Molla Efendi niçin biz Kur'an'ı alalım dedi. Bütün Beni'nin alimleri sizi kafir olarak kabul etmektedir. Biz niçin Kur'an-ı Kerim'e dediler. Siz gidelim, siz yanlışsınız, bu doğrudur. Daha bir tartışmanın anlamı yoktur. Siz cehennemliksiniz. Bu karardır. Sanki onlar Allah-u Teala olmuşlardı diyor. Bu yeni gelenler cemaate çok heyecanlılar. Birçoğu oradaydı. Eğer Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacınız yoksa bizim de size ihtiyacımız yoktur. Defolun gidin dediler. Ve onları dışarıya iterek dışarıya çıkartmak istediler. Sabredin dedi muallim sahip. Onlar bizim yerimize geldiler. Bize geldiler. Bu muamele iyi değildir. Bu yeni cemaate girenler öylesine heyecanlanmışlardı ki onları camiden dışarıya atmaya çalıştılar. İşte diyoruzdur. Bunlar devam ede gelmektedir. Ta ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından beri Molla efendiler böyle davranmaktadır. Ve bunların örnekleri zikredilmiştir. Ahmediler bir şey Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bir şeyi ortaya koymaya çalışırlarsa onlar başka buna karşı şeyleri ortaya koyarlar. Hadisleri kendi arzularına göre tefsir ederler. Hadisi ortaya koyarlar. Sahabelerin örneği oradadır. Biat ettiğinde o zaman büyük alime ben Ahmedilerin Kur'an-ı Kerim'den ölümü ispat edecektir. Ben Kur'an'dan değil hadisten çıkartmaktayım. Hz. İsa Aleyhisselam'ın hayatı Kur'an'da yazmaz derler. İşte bunların düşünceleri budur. Ansar Abbasi sahip Benin'den şöyle yazıyor. Caca Zunubi 12 Temmuz'da akşam namazından sonra bir tebliğ programı vardı. Bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgili ve Ahmediyet'in ilerlemesiyle ilgiliydi. O bölgedeki insanlar biz de cemaate girmek istiyoruz dediler o köyden insanlar. Biz oraya gitmek istiyoruz. İslam ilerleme yapmaktadır. Onlar vasıtasıyla biz bu insanlara katılacağız ve Ahmediyet de ilerlesin. Bu toplantıda 167 kişi biat etti. Dönerken Rabbi ve muallim sahipler dediler ki biz daha sonra geleceğiz. Cuma günüdür ve Cuma namazını beraberce kılacağız. Biat edenler daha önceden Müslümandılar. Onun şartları, onların durumları çok iyi anlaşılmaktadır. Ertesi günü geleceğiz, Cuma günü geleceğiz deyince bu nasıl bir cumadır diye hayret ettiler. Biz hiçbir zaman bunu görmedik. Hiçbir zaman Cuma namazı kılmadık biz. 15 yıldan beri Müslümanız fakat hiçbir Molla Efendi bugüne kadar hiçbir dini lider bize Cuma'nın kılınması gerektiğini söylemedi. Daha sonra Cuma günü biz oraya gittik, Cuma namazını kıldırdık ve orada bu insanlar için refresher kurs vardı. Onlara anlattık Cuma nedir, namaz nedir, ondan sonra nedir, din nedir, neler yapmalıyız, hangi talimatlar vardır Kur'an-ı Kerim'de. Hepsine her şeyi anlattık. Ve şöyle yazıyor. Komşu köylerden bazı Ahmediler vardı. Onlara da gelin bize Cuma'ya katılın dedik. Buraya gelin ve bizim Cuma'mıza katılın. Birçok yıldan beri dediler bu Ahmediler. Biz bu köydeki insanlarla farklılıklarımız vardır. Bu birçok Ahmediler var. Karşılıklı anlayışsızlıklarımız var. Biz oraya hiçbir zaman gitmeyiz. Şimdi bu insanların gelmesini isteriz. Ve bu köylüler arasındaki farklılıklardan dolayı Ahmediyete girenler şimdi siz Ahmedi oldunuz. Şimdi Ahmedi olmakla karşılıklı ilişkiler veya farklılıklar giderildi. Şimdi siz bir olun. Tek olun. Birleşin. Ahmediyetten dolayı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam insanları tek yapmak için gelmiştir. Ahmedi Müslüman olarak el ele
çalışın ve İslamiyet'in ilerlemesini sağlayın. Böylece bir araya geldik ve beraberce namaz kıldık. Her ikisi de bundan, her iki köylülerdeki çok ilgilendiler. Bunlar uzun süreden beri, çok uzun zamandan beri ayrıydılar ve Cuma nedeniyle birleştiler ve aralarında anlaşmazlık vardı. Yomul Cuma'nın yani Cuma günü onlar bir araya geldiler. 50 yıl sonra bir araya geldiler. Bu Cuma'nın lütfuyla karışıklıkları bu iki köyün arasındaki kötülükler de gitti, düşmanlıklar da gitti. Bunlar ola gelmektedir. Sadece kötü duygular gidip silinip gitmekle kalmayıp Allah-u Teala'nın talimatına göre rohama beynuma onlar birbirlerine çok nazik ve yumuşak davranmaktadırlar. Bu geliştiğinde bir müminin lütfudur bu. Onlarda ilahi değişiklikler meydana getirmektedir. Bunun için zaten vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir. Emir Sahab yine Benin'den yazıyor. Muhammed Resim Sahab cemaate katılmıştır 2011 yılında. Biat ettikten 3 gün sonra bir rüya görmüştür ve rüyasında bir toplantıya katılmıştır. Eski bir binadır ve orada bir oda vardı. 2 kişi daha var o odada. Onu karanlıktan dolayı onları fark edemedim kim olduklarını. Emir sahip yazıyor. Müslim sahip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitmişti. Ve onun başka insanlar da yanında olduğunu görünce birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ona gitti ve onun bedenine dokunarak onu gördü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem parmağıyla çatıyı göstererek orası açıktı. Orası açılmıştı ve orada çok güzel bir manzara vardı. Çiçeklerle dolu bir bahçeyi gördü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem parmağını oraya göstererek her şey o zaman kapandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben Bombay'a gitmek istiyorum dedi. Niçin Pencap'a gitmiyorsun dedi. Ondan sonra uyandım. Bu rüyamı Kaid-ül Hudam-ül Ahmediye'ye belirttim. Bu talimat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla o zaman Kadiyan'a gidelim dedi. Kaid'le beraber Kadiyan'a gitti ilk kez ve ondan sonra Darül Mesih'i gördü orada ve Beyt-i Riyazet'e gittiğimde o odayı aynen rüyamdaki oda olduğunu gördüm ve imanım öylesine sağlamlaştı ki ve kalbim tatmin oldu. Ve ondan sonra Allah Teala'nın lütfuyla o Ahmediyet'e katıldı. Cemaatin üyesi haline geldi. Bu yeni cemaate girenler onların imanlarını arttırmak için Allah Teala onlara duaların kabulünü gösterir. Bazı örneklerden de bahsedeceğim diyor huzur. Çok uzaklarda yaşayan Ahmedilerde de bunlar onların imanlarını yükseltmek ve bizim de imanlarımızı yükseltmek içindir. Burkina Faso'nun amiri şöyle diyor. Sentiga'da orada oturanlardan Doriri'nin amiri El Hac Kunti birkaç ay önce çok hasta oldu ve hastaneye yatırıldı. Doktorlar görevde olanlar ona aile üyelerine gelin dedi. Artık sadece birkaç dakika kalacaktır gelin bu eve götürülsün dedi. Ondan sonra Vagadua'ya getirildi bu hasta. Devlet hastanesine kabul edildi ve doktorlar onu reddetti tedavi etmek için. Bu doktor birkaç saat yaşayabilir. Bütün aile üyeleri çok üzüldü. Amer sahip bu mümkün değil dedi. Doktorlar sadece görünüşteki duruma bakarlar. Hayat Allah Teala'nın elindedir. Siz zamanın halifesine mektup yazın bakalım. Aynı gün bir mektup yazdı
Ve bu mektubu bana gönderdiler Londra'ya ve bu mektubu yazdıktan hemen sonra Allah Teala'nın lütfuyla ayrıca dua etmeye başladılar o kişi için. अल्लाह ताला का ऐसा फजल हुआ Dualarını yoğunlaştırdılar. Öylesine Allah Teala'nın lütfuyla iyileşmeye başladı bu kişi. Ve çok kısa bir süre içerisinde Hac Kunti sahip tamamen iyileşti. Allah Teala'nın lütfuyla şimdi hayatını normal olarak katılmaktadır, yapmaktadır ve cemaatin bütün faaliyetlerine katılmaktadır. Buna karşı olarak Çeli denilen bir जमात के खिलाफ लोगों को उकसाता रहता köyde El Hac Kunti aynı isimde muhalifti çok cemaate ve onda bir hastalık vesaire yoktu. Çok sağlam bir insandı. Tebliğ programları radyoda dinleyenler oradan geçiyordu bu. O çok kızmaya başladı ve Ahmediyete karşı çok kötü kelimeler kullanmaya başladılar ve onları dinlemeyin. Ona dediler ki eğer mutlu değilseniz Ahmediyetten dinlemeyin ve kötü sözde kullanmayın. Bunu devamlı olarak yaptı ve devamlı olarak sağlıklı iken öylesine sabahleyin kendi yatağında ölü kaldı. Ölü olarak bulundu. Allah Teala bilir neden dolayı öldüğünü. Ölü bulundu. कि हफीजू साहब नामी अहमदी का बच्चा गुम हो गया Kontona bölgesinden इस परेशानी में उन्होंने सारे Hüfüsü adlı Ahmedi'nin oğlu कई दफ़ा kaybolmuştu ve her tarafta aramaya başladılar ve birçok kereler duyuru yapıldı radyoda fakat onun oğlunu bulamadılar. कि मेरा नहीं ख्याल कि Büyük bir üzüntü ve sıkıntı içerisinde साहब कहते हैं कि मैंने उन्हें कहा ben zannetmiyorum ki उसी गुनाह है ben oğlumu bulamayacağım. Muallim Zekeriya bu ümitsizlik günahtır. Biz zamanın imamına inanırız. Ve o dualar kabul edilir diye söyledi. Niçin bunu kullanmıyorsun? Allah-u Teala kabul eder. Dua edin ben de dua edeceğim. Hepimiz bunun için dua edeceğiz dedi. Bu oğlanın babası ben başımı secdeye koydum ve secdede dua ettim. Ve Allah-u Teala'ya yalvarmaya başladım. Bu bölgede hiç kimse sizin imamınızı kabul etmedi. Sadece benim bu imamı kabul eden, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı kabul eden benim sadece. Senin imamın hiç şüphesiz doğrudur. Ben bu imamın adı altına benim bu imamın adı ile sana dua ediyorum. Benim oğlumu bulun ve रास्ते में ही था कि अचानक जंगल से मेरा बेटा मुझे नजर आ गया oğlunun kaybolduğu yerden geçerken ansızın oğlumun ormandan geldiğini gördüm. हज़रत इमाम मेहदी अलैहि Ve şöyle diyor, जिंदा मौजूदा था bu खुदा ने मुझे दिखाया benim için vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gerçek olduğunun yaşayan bir mucizesiydi. दोस्त मोहम्मद साल Niger'in emiri şöyle diyor, मस्जिद में नमाज पढ़ने Muhammed Sadık sahip banka müdürüydü. Namaza gelmişti. Bir gün पढ़ने आते थे मुसलमान biat etmişti. Namazlara gelir katılırdı. Müslümandı fakat bir gün biat etti. Bankadaki memurlar onu iğnelemeye başladılar. Belki cemaat sana para verdi diye onu iğneliyorlardı Ahmedi olduğundan dolayı. Ve bu insanlar मेरी रहनुमाई फरमा ज़ाहिर तो ये जमात ey Allah'ım dedi खिदमत सबसे आगे sen bana hidayet verdin. Bu görünüşte İslamiyet'in önündedir hizmet etmek için. Lütfen gerçeği bana anlat dedi bu banka müdürü. Ne söylüyorsam ben, ne görmüşsem onu kabul ettim. जाती है लोग O gece bir rüya gördüm. Çok büyük bir kalabalık vardı rüyasında ve hepsi beyaz elbiseler giyiyordu. Ve sahnede स्टेज पे मैं कोई खड़ा हूँ 5. Halife Hazretlerini gördü ve orada duruyordu Halife Hamis. और ऊंची आवाज Siz de beyaz elbise giyiyordunuz. Çok yüksek sesle La ilahe illallah और एक अजीब Allah Teala'dan başka ibadete layık olan yoktur diyordunuz. Herkes onu tekrar ediyordu ve öyle bir mutlu andı ki o durumda uyandım ve ben de aynı La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyordum. Ve o an
anladım ki hala kalbimdedir bu. La ilahe illallah'ın sorumluluğu Ahmediye cemaatine verilmiştir. Bu rüya vasıtasıyla Allah Teala bana tatmin verdi ve bu cemaate katılmam doğrudur. Allah Teala'nın izniyle başkalarına hiç aldırış bile etmem. Bu nedenle imanım daha da arttı. İşte bu örneklerden bahsetmek istiyorum diyor huzur. Nasıl Allah Teala biat ettikten sonra bu insanlara daha da güç vermektedir ve kendi imanlarında daha da kararlılık, sebat vermektedir ve Allah Teala onlara bu manzaraları göstermekte ve onların imanlarını daha da güçlendirmektedir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam, siz bunun üzerinde düşününüz. 13 asırdan beri bu Minhac-ı Nübüvvet döneminde kim bunu elde etti? Nerede? Allah Teala'nın taze ve yeni alametleriyle Allah Teala'nın nurlarını sahabelerin aldığı gibi Allah Teala'nın yolunda olan insanlar, onlarla alay edenler, onları iğneleyenler, onlara kötü lisan kullananlar ve bütün bu bağları koparanlar, bu muameleler aynı sahabelere de olmuştur. Allah Teala'nın büyük alametlerini onlar görmüşlerdir. Bu alametler vasıtasıyla Allah Teala'dan tertemiz hayat elde etmektedirler. Ve onlar namazlarında ağlarlar. Esas itibariyle onlar secde yerlerini gözyaşlarıyla ıslatırlar. İşte bu insanlar gerçek rüyaları görenler. Hatta bazıları vahiy alır. Hatta bazıları da ölecekleri günleri bile bilirler. Kalpleri tertemizdir ve alçak gönüllüdürler ve takvanın gerçek yolunu takip ederler ve Allah Teala'nın takvasını taşırlar. İşte bu insanlar Allah Teala onlara göz kulak olmakta ve onların kalplerini tertemiz kılmaktadır. Onların kalpleri iman ile dolmuştur ve ilahi alametler sahabeleri gösterdiği gibi onlara da göstermektedir. Kısacası bütün bu ve ahirine minhum lamma yelhaku, Allah Teala'nın sözü geçmişte nasıl gerçekleşmişse bugün de gerçekleşecektir ve gerçekleşmektedir. Allah Teala bütün Ahmedileri güçlü kılsın ve bütün ilişkileri Allah Teala ile ilişkileri sağlam kılsın. Hiçbir ilişki kötülükler bizim ilişkilerimizi bozmasın. Huzur, bugün bir cenazemiz var diyor. Hurşit Begüm sahabe 27 Ağustos 2011 yılında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Hurşit Begüm sahabe Abdülmanan din sahibin eşi idi. Hurşit Begüm sahabe Abdülkasım din beyin torunu idi ve Abdülkasım bin sahip Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden biri idi. Allah-u Teala günahlarını affetsin, kendi cennetinde, Firdevs-i Âlâ cennetinde iyi makamlar nasip etsin ve ailesine de sabır nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر